Һаумыһығыҙ, хәйерле сәғәттә мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Программаны әҙерләүсе ижади төркөм исеменән студияла һеҙҙе Динара Әхмәтова сәләмләй. Башта сығарылыш тураһында ҡыҫҡаса. Мына шул һыу һаҡлауға төҙөйбөҙ тип, ауылыбыҙ беҙҙең шуның арҡаһында юҡҡа сыҡла ҡуйҙы. Замандашыбыҙ Әсләм Арыҫланов. Балалардың экскурсияларын әйтергә итәмендә. Балалар килеп, мына Башҡортостанды күреп, уҡыу йорттарын күргәндә. Башҡортостанда ҡурған башҡорттарының мәҙәни көндәре уҙғарылды. Ҡасандыр Башҡортостандың Ялан Ҡатай кантонына буйһынған. Хәҙер сит өлкәлә тороп ҡалған милләттәштәребеҙҙе нимә борсой? Был сара сиктәрендә ҡурған башҡорттары, тарих, заман һәм рухи үҫеш проблемалары тип аталған түңәрәк өҫтәл ойошторолдо. Ҡурған башҡорттары башҡорт теленең көнсығыш диалектында һөйләшкән үҙенсәлекле мәҙәниәтле халыҡ. 2002 йылғы халыҡ иҫәбен алыу мәғлүмәттәре буйынса өлкәлә барлығы 15 меңдән артығыраҡ башҡорт йәшәһә, 2012 йылғы иҫәп алыуҙар милләттәштәребеҙҙең һанын 3 меңгә кәмеүен күрһәтә. Ниңә бындай хәл килеп тыуған? Башҡортостанға Ҡурған өлкәһенән килгән абруйлы рәсми делегацияның эш сәфәре барышында төп халыҡ башҡорттарҙың көнитмешенә айырым баҫым яһалды. Ялан ауылында, Яланскинде, ул башҡорт ауылы, унда тел уҡытылмай, харта тырыш ауылында уҡытылмай, урта мәктәп, дүртбәтәйендә, Камышлы мәктәбендә, Камышлы мәктәбендә инде. Абултай мәктәбендә, мына Абултайда бик Масархат өтәйінді, шундай ауыл төп башқұрт ауыл өтәйінді, онда тел уҡытылға тейеш, уҡытыусы юҡ. Сүлеймен ауылында һәм Сәфәкүлдің өйөндә уҡытылмай. Сәфәкүлдің өйөндә, онда халыҡ беҙҙең төрлө булһа ла, бәрібер башҡорттар унда күп инде. Күптәр ҙур ауылдарҙа беҙҙең тел уҡытылмай. Унан башҡа беҙҙең проблемалар был китаптар фекер барат өтәйінді. Һәр инде Министерство Верховной Секлорика. Аларда балалардың экскурсияларын әйтергә итәмендә. Балалар килеп, мына Башҡортостанды күреп, уҡыу йорттарын күргәндә. Мәғариф министрлығында рәсми осрашыу ваҡытында өлкәлә башҡорт теле уҡытыусыларының етешмәүе һәм булмауы, ауылдарҙа балалар һанының кәмеүе, кисекмәҫтән туған тел уҡыта башлау зарурлығы тураһында һүҙ барды. Ысынлап та, башҡорт теле уҡытыусыларын әҙерләүҙә өлкә Башҡортостан Мәғариф министрлығының ярҙамына мохтаж. Шуға күрә тел һәм әҙәбиәт уҡытыусыларын Башҡортостан Мәғарифты үҫтереү институтында уҡытыу, шулай уҡ ситтән тороп уҡытыуҙы яйға һалыу тураһында килешелде. Өлкә балаларын Башҡортостан юғары уҡыу йорттарында уҡытыу һорауҙары буйынса фекер алышылды. Хәҙерге ваҡытта бит махсус йүнәлештәр бирелмәй ҡоролтай аша, һәм шул ваҡытта Мәғариф министрлығы аша инде эш, әгәр дә эш менән улар тәьмин итәбеҙ тиһәләр, безҙәрҙең район хакимиәте тарафынан договор төҙөшәләр беҙҙең уҡыу йорттары менән, һәм шул сәбәптән уҡыу йорттары беҙҙең ебәреләр үҙҙәренең учредителдәренә, унда беҙҙең бөтөн уҡыу йорттарына, федераль уҡыу йорттары шул заказдарҙы, һәм шул заказдарҙы үтәргә, әгәр дә администрация үҙ өҫтөнә алһа дигән ҡыҙыҡта, мыныла эшләргә мөмкин. Өлкәнең ни бары 8 генә мәктәбендә башҡорт теле уҡытыла. Халҡының күпселеген башҡорттар тәшкил иткәне төбәк өсөн был һан бик түбән күрһәткес. Дәреслектәр, мәктәп һәм ауыл китапханаларын башҡортса китаптар менән тәмин итеү әлбиттә ҡыйынлыҡтар тыуҙыра. Сөнки хәҙерге заманда мәктәптәр федераль дәүләт стандарттарына ярашлы дәреслектәр менән тәмин ителә. Ә республикала нәшер ителгән дәреслектәр менән тәмин итеү мөмкинлеге бар. Балаларҙың йәйге ялын Башҡортостанда ойоштороу, уларҙы Урал Батыр конкурсына, предмет олимпиадаларына, шулай уҡ уҡытыусыларҙы һөнәри конкурстарға саҡырыу мәсьәләләрен дә хәл итергә мөмкин тип килешелде түңәрәк өҫтәлдә. Башҡорт халҡы Ҡурған өлкәһендә, Силәбе өлкәһендә, Ырымбур өлкәләрендә төп халыҡ булып тора. Бына улар диаспора булып тормай. Минең уйымса, бына ошондай өлкәләрдә, әгәр дә халыҡ ошо тупраҡты, ошо территорияның хужаһы икән, тимәк, уның теле бында дәүләт теле итеп билдәләнергә тейеш дип уйлайым мин. Был йәһәттән дәүләт кимәлендә яңы закондар ҡабул итергә тейешбеҙ. Бында төп халыҡтарҙың береһе башҡорт икән, тимәк,
ул республика һәм өлкәләр киләмендә хәл ителергә тиеш. Без күбрәк бына һуңгы вакытта ошо өлкәләргә ярдәм итү турында гына һүз алып барабыз. Курган өлкәһендә Башкортстан юлдаш телевидение тапшырулары күрһәтелә. Быелдан юлдаш радио һөйләй башланы. Башкорт мөхитен һаклауда был бик зур адым. Башкорттар программаһында өлкәлә яшәгән милләттәшләребезнең тормышы даими яктыртыла. Аралар ерак булһа ла, мәдәни һәм икътисади бәйләнештәр ныгый. Атаңдың гына улы булма, халкыңдың да улы бул ди халык мәкале. Был һүҙҙәр иле тел тип янып яшәүсе замандашыбыҙ Башҡорттың Ҡатай ҡәбиләһе вәкиле Әсләм Арыҫлановтың булмышына тура килә. Уның ҡарт атаһы Сыңғыҙхан дәүеренә ҡараған Ҡатайҙар яҙмышы тураһында риүәйәт һөйләп ҡалдырған. Безнең Ҡартай була инде. Иң оло Ҡартай Ҡатай. Оло Ҡатай тип иң оло улына исем биргән шундай. Оло Ҡатайға Өфәле тауының теге яғын бөтә биргән оло улына. Хәҙерге менә шул Оло Ҡатайҙар Арғаяш, Ҡоншаҡ райондарында яшәгән. Анда Кәсле, Ҡарабаш, Ҡыштым тигән ҡалалар, ана шул тирәләрҙә бөтә Оло Ҡатайҙың нәҫелдәре яшәй. Икенсе улы булган Ҡайып. Ҡайып Ҡатай менә Билән ауылы янында Ҡайып ауылы бар, Кәркәй ауылы бар, менә Ҡайып икенсе улына Өпе буйында, анда Өпе йылғаһы буйында урынды шунда биргән. Ҡайып ауылы барлыҡҡа килгән, шунан беҙҙең Юлдаш Ҡатай өсөнсө улы булган уның. Юлдаш Ҡатай беҙҙең үҙе һайлап алған Юлдаш. Шул урынды, иң матур урынды, ожмах кеүек инде. Юлдаш Ҡатайҙан таралғандар Масҡары ауылы бар, Әшәй, Билән, улар бөтәһе лә Юлдаш Ҡатайҙың нәҫелдәре. Әсләм ағай Силәбе өлкәһе Нәжепетровск районы Юлдаш Ҡатай ауылында тыуған. Ҙур хужалығы, мәктәбе, китапханаһы булған был ауыл бөгөн юҡҡа сығып бара. Уның сәбәбе уҙған быуаттың бойомға ашмаған ҙур төҙөлөшө. Свердловск ҡалаһына, хәҙерге Екатеринбург ҡалаһына эсәргә һыу юҡ. Таҙа эсәрлек һыу юҡ анда. Шуның өсөн улар башта Нәжепетровск ҡалаһында плотина төҙөнөләр, Нәжепетровск ҡалаһында. Ул шул плотинанан һыуҙы трубалар буйынса Часовая йылғаһына ағыҙып, шул Часовая йылғаһына һыу ағып төшөп неге бара инде, Екатеринбургка. Шунан водопровод ҡалалар. Шуның өсөн мында Билән ауылы янында ғына плотина төҙөргә булғандар. 10 метр тәрәнлеге булырға тейеш аның. 10 метрдан да кәм булмаҫ. Менә шул план, аны Москвала утверждателгән булған. Шул план буйынса безнең ауыл, значит, күсәргә, менә килдек бит Кедровый тигән поселокта, һул яҡта тороп ҡалды. Безнең ауылда бөтә халҡын шунда күсәргә тейеш булгандар. Ул ауыл яңы Юлдаш дип аталырға тейеш булган инде. Безнең ауыл халҡы ҡалаларға китеп, Нәжепетровск, Өфәле, башҡа ҡалаларға китеп, бөттөләр, таралышы бөттөләр. Начальство Нәжепетровскидан килгән. Алар гел ауылға күсәргә тырыштылар безнең нейҙе, урыҫ ауылдарына. Безнең халык күсмәне урыҫ ауылдарына. Менә шул һыу һаҡлауға төҙөйбөҙ тип, ауылыбыҙ беҙҙең шуның арҡаһында юҡҡа сыҡла ҡуйҙы. Быуа төҙөлөп бөтмәгән, әммә тамырынан ҡуптарылған, урындарынан ҡутарылып сығып киткән ауылдарҙы яңынан тергеҙеү мөмкин түгел. Әсләм ағайҙы тыуған ауылының улай ғына түгел, башҡорт ҡәбиләләре, башҡорт ауылдарының үткәне һәм бөгөнгө яҙмышы борсой. Шуға ла ул ҡәбиләләр тарихын өйрәнеүгә иғтибарын бүлә. 2012 йылда Балаҡатай районының Билән ауылында уҙғарылған Ҡатайҙар йыйынын ойоштороуҙа өлөшө ҙур. Уның башҡорт тарихына ҡағылышлы фекерҙәре менән Между Азией и Европой мәҡәләләр йыйынтығында танышырға мөмкин. Гуманитар институты Өфөләгә. Улар инициатор булып сыҡтылар. Именно шул йыйында олар генография тигән компанияны йәлеп итеп, шул Ҡатайҙарҙың, Өфөйҙәрҙең Өфө буйында йәшәгән башҡорттарҙың ҡанын алып, тикшереп, Москваға илтеп тикшерҙеләр. И Ҡатайҙар монгол расаһына инмәй булып сыҡты. Менә шул испатланды. Гуманитар институты зур эш эшләне тип уйлайбыҙ. Ул Ҡатайҙар ысынлап та монгол расаһына инмәй икән. Олар
бүтүнлөй индоевропейский расы или европеоидный расыга инелер. Язмабыз геройы Әсләм Арысланов Рәсәй тарих дәреслекләренә башкорт халкы, уларның Рәсәй тарихына һынылыш индерүдәй вакыйгалары турында мәгълүмат индерү. Хак тарих яклы ул. Менә шулай итеп әйтә алам. Без бернинде дә, значит, күсеп килүсе монгол, манжурия ереннән күсеп килгән халык түгел. Безнең Кытайлар да, шулай булгас башкортлар да. Ул элек безне гел күрһәтергә ынтылгандар кочевник итеп инде. Гел күсеп йөрүсе халык кочевниктар дип. Шулай итеп күрһәтер өчен, без башкортлар Уралга менә соңгы вакытта гына 1000 ел элек кенә килгәнбез дип гел шулай итеп күрһәтергә тырыштылар. Алар күрһәтәһе килмәне менә бөтә Рәсәй, то есть империя вакытында ла, Совет СССРында ла шуны яшәргә тырыштылар, башкортлар гомер бакый монда яшәгәннәр. Һуңгы тиздә ел эчендә туган якта өйрәнүчеләр, укытучылар, музей һәм китапхана хезмәткәрләре тарафыннан Башкортстан һәм уның авылдары тарихына, гаилә шәҗәрәләренә игътибар артты. Халык хәтерендәге мәгълүматты тарихи фактлар һәм архив мәгълүматлары белән аратлап төпле эшләй улар. Әсләм агай Арысланов та милләтебез асылын һаклауга күңел көсен сарыф иткән шәхес. Республикала узгарылган төбәк-ара йыр конкурсларында, фольклор фестивальдәрендә өлкәләрдән дә иҗади коллективларның катнашуы талантлы милләттәшләребезне асыл яһәтеннән әһәмиятле. Оҙон көй, ирәндек моңдары йыр фестивальдәрендә исемдәре асылган һәләтле балалар Өфө сәнгать училищеһы һәм академияһында укуларын дәвам итә. Быелгы Ашҡаҙар таңдары фестивалендә Магнитогорск ҡалаһынан Ҡарлуғас ансамбле катнашты. Ҡарлуғас ансамбле Магнитогорскида халыҡтар дуҫлығы йортонда ойоштырылған. Республика башҡорт фольклор фестивалендә ҡатнашырға саҡырыу алғас та, дәррәү ижади эшкә тотона ансамбль ағзалары. Ҡашмауҙар тегергә лә, сығышты әҙерләргә лә өлгөрә улар. Самауырын ҡайнағанда, ашъяулығын түшәгәнде, без сәнселәрен ҡайтты беткә кифә. Самауырын ҡайнағанда, ашъяулығын түшәгәнде, без сәнселәрен ҡайтты беткә кифә. Ҡарлуғас фольклор ансамбле Стәрлетамаҡ сәхнәһендә бесәнгә төшөү йолаһын күрһәтте. Ауыл кешеһенең ғәҙәти миҙгел эшен һүрәтләгән тамаша булһа ла, унда милләтебеҙҙең рухи ихтыяждары тураһында һүҙ барды. Өләшелгән тыуған ер, өнһөҙәгән тыуған тел, килмешәктәр тыуған ер, тыуған илем, тыуған ер. Атам кейәү булған ер, әсәм килен булған ер, кендегемде киҫкән ер, тыуған илем, тыуған ер. Ҡарлуғас ансамбле 12 йыл эшләй. Ул ҡала мәҙәни сараларынан тыш Силәбе өлкәһендә уҙғарылған фестивалдәрҙә, конкурстарҙа ҡатнаша. Уралым өлкә халыҡтар ижади конкурсында призлы урындарға лайыҡ. Башҡортостанда улар тәүге тапҡыр сығыш яһаны. Рәсәйҙең төрлө төбәгенән килгән фольклор коллективтары араһынан улар Рәсәй Федерацияһы башҡорттары номинацияһында 1-нсе урынды яуланы. Беҙҙең башҡорт фольклоры шундай бай икән ул. Уны менә күп нәмәләрҙе белеп бөтмәгән нәмәләрҙе белеп ҡайттым. Бер төрлө итеп эшләп килә инем, хәҙер бөтөнләй икенсе төрлөрәк эшләргә кәрәк. Унда мин күп кешеләрҙең, күп коллективтарын сығыштарын күрҙем, сағыштырҙым һәм ниндәйҙер ней алдым. Үҙемә артабан эшләргә көс алдым. Онда барғас та шул тиктем күп халыҡ йыйылыуына аптыраным. Башҡорттарҙың күплегенә ҡыуандым. Ана төлкө, бүректәр кейеп тороп йөрөгән егеттәрҙе күреп, үҙенең башҡорт теле икән дип ғорурланып ҡуйҙым дөрөҫөн әйткәндә. Сығып тороп, ҡурайҙа һыҙҙырып уйнап йөрөгәндәрен күреп ҡыуандым. Башҡорт йәшәйәсәк дип. Ошонда барып ҡайтып, мин малайымды ҡурайҙа уйнатырға өйрәтергә уйлайым. Ҡыҙымды матур тип башҡорт күлдәге кейеп, бейеп йөрөүен күҙ алдына килтерәм дә, быны тормошҡа ашырға кәрәк дип уйлайым. Фольклорды үҫтереү һәм пропагандалау, фольклор коллективтарының ижадын камиллаштырыу маҡсатында ойошторолған Ашҡаҙар таңдары фестивалендә республиканан тыш 7 төбәктән ижади коллективтар ҡатнашты.
Карлыгастар унда лайыклы сыгыш яһаны. Башкорттар Уралдың, Рәсәйдең бөйек улдары. Свердловск өлкәһенең Каменск-Уральск ҡалаһында яшәгән ҡан ҡәрҙәшебеҙ Мөжәүир Буранбаевтың китабы шулай итеп атала. Башҡортостанда тыуған Бөрйән башҡорты милләттәштәребеҙҙең һуғыш осорондағы ҡаһарманлығы, ҡыҙыҡлы факттар һәм ваҡиғалар, арҙаҡлы шәхестәр хаҡында яҙған. Авторҙың үҙе менән танышайыҡ. Баймаҡ районының Муллаҡай ауылында тыуған Мөжәүир Буранбаев бөгөн сит өлкәлә көн күреүенә ҡарамаҫтан башҡортлыҡты, рухты, тарихты һаҡлап ҡалыу һәм үҫтереү буйынса бихисап эштәр башҡара. Ул Свердловск башҡорттары уҙғарған мәҙәни сараларҙа, конференцияларҙа, йыйылыштарҙа әүҙем ойоштороусы һәм етәксе, башҡорт йәмғиәтенең активисы булып тора. Күптән түгел ул яҙған китаптың исем тойо уҙғарылды. Бүгін мен кәнесі бик шатмын, өзімдің китапты презентовать еттім, кешелер елдылар. Ол китап кәнесі менге бик ауыр тура келді, ішлерге тура келді, бик көп материалдар. Оқыным, әр түрлі ердерде болдым, музейдерде, библиотекаларда. Кешелер қарап неткәс, оқып, кәңештәрін бергәс, көбірәк етіп сығарға ойым бар. Китапта башҡорттарҙың һәр бер быуатта булған ихтилалдары, Бөйөк Ватан һуғышы, һынылышлы мәлдәр менән бер рәттән әлегәсә тарихта билдәле булмаған күренештәр һүрәтләнә. Авторыны үҙ күҙҙәре менән күреп, бер нисә быуат элек булған ваҡиғаларға байҡау яһап, дөрөҫлөктө таба. 2000 йылда, именно ошо ваҡытта 30 октябрь тәрәҙәндә ҡаланың уртаһында таптылар һөйәктәр. Бер башта ук башы наконечник бар ине. И газета бик яҙа башланылар. Бына был башҡортлығы. Башҡорттар бында бурыстарға ҡаршы һуғышҡандар. Шул был бик тенденциозный назар материалдар сыға башланы. Мин аларҙы опровержениелар биреп, үҙем яҙып, күп нитеп, аҙаҡтан мин дөрөс булып, минең әйткән, яҙған һүҙҙәр дөрөс булып сыҡты. Ул уҡ башҡорт, баш ученыйҙар әйтеүенсә монгол башы. Мөжәүир Буранбаевтың күҙаллауҙары хаҡ була. Мәскәүҙән килгән ғалимдар уҡ ҡаҙылған баш монгол яугирының башы икәнен раҫлай. Музей хеҙмәткәрҙәре баш табылған урында бик күп кешеләр күмелгәнен асыҡлай. Унда башҡараһы эштәре күп әле ти автор. Беҙҙең ҡала тирәһендә башҡорт уҡтарын бик күп тапалар. Шул ваҡыттағыларҙа тирә-яғында күп тапалар. То есть башҡорт халҡында йәшәгән борон-борондан даже журналисттар ултыралар, белмәйҙәрне хәҙер белә башланылар. Күп кешеләре белә башланылар. Әйтәләр, был боронғо ҡаты айырыуы башҡорттарының ери тип һөйләйҙәр. Китапты сығарыуҙа иң ҙур ярҙамды Каменск-Урал ҡалаһының үҙәк китапхана селтәре мөдире Татьяна Семеновна Фомина күрһәтә. Шулай уҡ Мөжәүир Буранбаев Башҡортостанда йәшәүсе яҡташтарына ла мөрәжәғәт итә. Уларҙың ярҙамы менән баҫма тулы мәғәнәле тарихи факттарға бай, уҡыусы өсөн файҙалы сығанаҡҡа әүерелә. Это вообще великое дело, потому как литературы очень мало на эту тему. Истории Урала очень много. Вот история именно народа, а тем более башкирского народа, такого интересного, со своими событиями, со своим героизмом, как я сейчас вот уже... Был ҙур эш, сөнки беҙҙең төбәк аҙ өйрәнелгән. Китапты уҡып сыҡҡас, ваҡиғаларға, батырҙарға бай башҡорт халҡының тарихын күҙ алдына килтерҙем. Мөжәүир Сәғәви улы әҙәбиәт үҫешенә, беҙҙең ҡаланың мәҙәниәтенә ҙур өлөш индерҙе. Баҫманы уҡып сыҡҡан һәр кем уны лайыҡлы баһалаясаҡ. За этой книгой. Мөжәүир Буранбаев беренсе маҡтау ҡағыҙын 6 класста уҡығанда колхозда яҡшы эшләгәне өсөн ала. Артабан ул технологтан директор вазифаһына тиклем үҫә, подполковник дәрәжәһенә етә. Уйлап табыу һәм рационализм отличнигы, хеҙмәт өсөн медал, бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайының маҡтау ҡағыҙҙары һәм башҡа наградалар яҡташыбыҙҙың фиҙаҡәр хеҙмәте тураһында һөйләй. Он офицер, подполковник. То есть все, что присуще офицерам, в нем есть. Замечательный, просто замечательный человек. Он своим творчеством, он как раз и защищает Родину. Он работает на будущее нашей России. Мужавир Сагадеевич у нас является славным сыном башкирского народа, не только Урала, но и всей России, потому что он такой у нас один писатель. Он единственный написал, обобщил всех героев в одну книгу. Спасибо ему большое. И благодаря...
Мөҗәвир Сәгъәви улы Уралда яшәүче башкорт халкының гына түгел, бөтә Рәсәйнең данлы улы. Ул бөтә батырҙарҙы бер китапҡа индергән. Ҙур рәхмәт уға. О нашем народе. Башҡорттар Уралдың, Рәсәйҙең бөйөк улдары икәнен тарих үҙе дәлилләй. Башҡорт этнонимының килеп сығышынан алып, башҡорттар өсөн һәр бер быуаттың сетерекле мәлдәрен, милләттәштәребеҙҙең батырлыҡтарын, арҙаҡлы шәхестәрен, бөгөнгө көнгәсә илебеҙҙә барған ваҡиғаларҙы тасвирлаған был китап авторы ҙур маҡтауға лайыҡ. Иң беренсән, конечно, иң балалар белһен, үҙебеҙҙең тарихты, икенсенән башҡорттар белһен. Ошо иң минең уй буйынса ошо Силәбе өлкәһендә, Свердловск өлкәһендә, Курган өлкәһендә йәшәгән башҡорттар күптәре уже башҡорт телен белмәйҙәр. Шуның өсөн русса яҙған. И шул уҡ ваҡытта урыстарҙы бик ҡыҙыҡһыналар. Улар беҙҙең тарихты әҙбиләләр, ҡыҙғансҡа. Мәктәптә тарих икенсе төрлө уҡытыла. И хәҙер бер күп кеше уҡығас, анда тарих тураһында яҙған, анан икенсе мәғлүмәттәр дә бар. Уҡыған кешеләр әйтәләр инде, һәйбәт булған дип. Шуға мин уйлайым, кешеләр уҡырҙар. И башҡорт халҡы менән ҡыҙыҡһына башланылар. Беҙ башҡорттар бай тарихлы, рухлы, йырлы-моңло ихлас халыҡ. Мөжәвир Буранбаев кеүек үҙ милләте өсөн янып көйөп йәшәгән, уның киләсәген ҡайғыртҡан шәхестәребеҙ күберәк булһа, беҙ тағын да күбәйер инек. Берҙәм булайыҡ, башҡорттар. Ятып ҡалғансы атып ҡал. Эстонияла йәшәүсе милләттәшебеҙ Рина Хәмитова өсөн был ҡанатлы һүҙҙәр тормош девизына әйләнгән. Балтик буйында төпләнгән ханым эшҡыуарлыҡ менән шөғөлләнә, уңыштары ла байтаҡ. Тыуған тупрағынан ситтә йәшәһә лә, халҡыбыҙ рухын онотмаған, хатта уны байытыуға тос өлөш индергән йүнсел милләттәшебеҙ менән танышайыҡ. Советтар Союзы тарҡалғас, һуңғы иҡтисади көрсөк күптәрҙе ошо мәҡәлгә таянып эш итергә мәжбүр итте. Шундай милләттәштәребеҙҙең береһе Эстонияла йәшәүсе Рина Хәмитова. Где-то с 1994 года я связала свою жизнь с предпринимательством. Сказать так, что это было случайностью, нет. Это был такой продуманный шаг. Как-то я почувствовала, что есть такая предпринимательская жилка. Было желание дать детям хорошее образование. 90-нчы йылдардан уҡ эшҡыуарлыҡ менән шөғөлләнә башланым. Көтөлмәгәнсә булды тип әйтеп булмай. Мин үҙемдең көсөмдө тоя инем. Хосусилаштырыу сертификаттары һәм ҡыйбатлы ҡағыҙҙар баҙарында үҙемде һынап ҡараным. Аҙаҡ күсемһеҙ милек эштәре буйынса шәхси конторамды астым. 2000-нче йылдан башлап төҙөлөш өлкәһендә лә үҙемнең хеҙмәттәремде тәҡдим итәм. Основала первую в Латвии брокерскую контору, фондовый рынок. Это была очень такая серьезная работа. И вместе с партнерами, начиная с 2000 года, я связалась и со строительными проектами. И в качестве руководителя строительной фирмы, финансового директора, я в течение 5 лет сотрудничала с Республикой Башкортостан. Балтик буйы илдәрендә башҡорттар күп булмаһа ла, уларға берҙәмлек, бер-береһенә ҡарата ярҙамсыллык хас. Ижтимағи тормошта ла, кәсептә лә милләттәштәребеҙ бергә булырға тырыша. Башҡортлар әҙерәк. Латвияда 300-гә яҡын башҡорт халҡы. Татарлар күберәкләр, но без әз булсаҡ та бик көслөбөз. И башҡорт җәмғиәте кешеләр арасында бик күп предпринимательләр бар. Бик күп семьялар белән бергә тату гына яшәп, бөтөн сабантуйлар, концертлар, оешмалар, мөселман бәйрәмнәрен бергәләп бик матур итеп шулай уздырабыз инде. Эстонияның Палдиски ҡалаһында уҙғарылған бизнес-форумы тыуған илдән ситтә һәм Башҡортостандың үҙендә йәшәүселәр араһындағы мөнәсәбәттәргә ныҡлы иҡтисади терәк булдырыуға йүнәлтелгән. Начиная с 2008 года, когда наладились отношения между Латвией и Башкортостаном на государственном уровне, Мин бик күп фирмалар менән эшләйем. Латвия эшҡыуарҙарының мәнфәғәттәрен Башҡортостанда һәм киреһенсә Башҡортостан фирмаларын Европа илдәренә таныштырам. Беҙ хәҙер күберәк Балтик буйы илдәре һәм Латвияның үҙе менән эшләйбеҙ. Это в первую очередь Латвия и в последнее время это Балтийские страны. Милли һыҙат кейем менән бейеүҙә генә түгел, кешенең булмышында һәм ҡылығында сағыла. Тәүәккәллек, ярҙамсыллык, эшсәнлек кеүек һыҙаттар барыбыҙҙа ла үҫһен ине. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, ошоноң менән тапшырыуыбыҙ тамам.
Тәкъдимдәрегезне, теләктәрегезне әле экранда күренгән адреска яки Өфөләге 251-73-92 телефонына шылтыратып еткер алаһыгыз. Бынан тыш, Башкорттар Һыҙыҡ ТВ Skype адресы эшләй. Беҙҙе тапшырыуҙы әҙерләүсе ижади төркөм һеҙҙең менән хушлашабыҙ, һау булығыҙ.